So once again, good morning. In the previous meetings, we discussed partial fractions. So before tayo makaproceed with inverse Laplace, I really need to discuss first partial fractions kasi there are problems in inverse Laplace nga need na to siya ibungkagon before na to siya makuhaan og inverse Laplace. Kay tungod, wala siya sa Laplace table. So need na to siya na i-decompose into several fractions kay para ang katong ato ang form is naano siya sa Laplace table. Okay, so for the partial fraction, need na to nga ang numerator must be of at least 1 degree less than the denominator. So for example, ingani. Okay, so kung equal siya or greater than ang numerator, dapat is i-perform sa nimo ang long division or pwede mo mag-synthetic if kabali mo. Okay, for first na case 1 is we have the denominator with linear factors. So pag linear factors, ato lang siyang bungkagon diretso. Considering that it is non-repeating. So ing ano siya og form, so bungkagon lang nimo siya diretso. For case 2 naman, repeated linear factors. So linear gihapon siya pero naga-repeat na ang factors. Parehas ni. So, increasing lang pod nimo siya na pagkabungkag. Pero, same lang gyapon sa ibabaw since this is linear. So, ang ato ang nasa ibabaw must be of less than 1 degree. So, for example, parehas ni ax raised to the power of 1 mo siya. So, less than 1 degree, that is x raised to the power of 0. So, inga na siya. For this morning, i-discuss na to ang third case. Okay? Okay, so for third case, or ang atong rule number 4, is we have the denominator with quadratic factors. Pasabot sa quadratic, naana siya in a form of ax squared plus bx plus c. So, na siya, quadratic naman na siya. So, pag ingana na, if there is a quadratic factor within our denominator, then there will be a partial fraction of the form na siya ingana na partial fraction in a form of. Okay, so since this is second degree, so of course, dapat ang ato ang numerator must be first degree. So, ax plus b over ax squared plus bx plus c. Na siya ing ani among sa iyahang partial factors. Okay, so let's try using an example. Okay, let's try x cubed minus 2 over x to the fourth minus 1. Okay. So, for example, ingani, so since okay man siya, less than 1 degree ang ibabaw, or kung less than 2 degrees na, okay ra pod, basta at least less than 1 degree, o pwede ta mag-partial fraction. Next is, since ang atong denominator is to the power of 4, so need sa nato ni siya i-bungkagon using factoring. Kung saan mo na ito na pagbungkag using factoring, this is in a form of difference of two squares. So that remember, in your difference of two squares, we have x squared minus y squared is equal to x plus y times x minus y, diba? Okay, note na ninyo ha. Algebra na. Okay, so kani siya, pwede na to ni siya kanang pormahon og ingani.
We have x cubed minus 2 all over x squared minus 1 squared. So, makita ninyo siya nga, mura siya difference of 2 squares. So, pwede na to siya i-factor out. Mura siya ingani. Pag factoring na to sa iyaha, natay x squared plus 1 o x squared minus 1. Okay, ingani man siya pagka-factor. So, ingana. Still, kani, pwede paghapon na ito ma-applyan ani. Diba? Kaya this is x squared minus 1 squared gihapon na. So, we can just still factor out that 1. Okay, pwede siya mahimong x squared plus 1. Tapos, i-factor out na po nato, i-factor na po nato ni. So, mahimong siya x plus 1, x minus 1. Okay, so mo na ang yung factor. Now, since wala man tay sum of two squares nga something like this, wala man taan, di man na ma-factor out. So, kana siya, muna na siya ang quadratic factor. Wala lang ang bx nga term. So, naa siya ax squared og c. Pero wala lang siya bx. So, kung naapod siya bx, okay lang gihapon. So, pag yung ani, ang ato ang decomposition should be our decomposition should be x cubed minus 2 all over have x squared plus 1 x plus 1 x minus 1. Okay, this is kani siya nga part is case 1 man eh, diba? So, bungkag lang na diretso. Kani siya ang dili. Kay case 4 ni, case 3 na ito ni. Mo ni ang katong quadratic. So, pag bungkag siya ha, mahimo siya og ax plus b. Ax plus b ang yaha over x squared plus 1. Okay. Kani siya, diretso lang ni. Plus c over x plus 1 o plus d over x minus 1. Okay? Nakasunod ra ba? Yes, sir. Nakasunod ra. Okay, then multiply na to tanan by kung unsa ning naa dira, muna siya itong multiply tanan. So we have x squared plus 1, x plus 1, x minus 1. So, probably, makancel out na siya. Mabilin sa ito x cubed minus 2 is equal to kani times, makancel out ni. So, naaning x plus 1 o x minus 1. 5 plus c. Cancel out ang x plus 1. So, probably, mabilin x squared plus 1, x minus 1, plus d, cancel out sa x minus 1, probably mabilin x squared plus 1 of x plus 1. Okay. Then, naaman may duha ka option, diba? Kung katong mag-let ba mo or katong equating numerical coefficients. But since for me, mas dali man kung i-combine to silang duha. Okay, so i-combine na to itong duha. First is mag-let ta. Tanaw na to kung nabatay makuha directly upon letting values of x. So kung may ta let x. Okay, so may makapa-0 ani. Kani lang sa. Try na to ni kani. Kung mag-let ta og 1, ma-0 ni. Ma-0 pud ni. So, masolve na to si D. Okay. X is equal to 1. We have 1 cube minus 2. That is negative 1. Ba? Kani 1 cube. Okay, minus 2. So, negative 1. Today, we have A times 1 plus B. 0 na ni. Okay, klaro man ni. 0. 0. Natin mabilin D. Then 1 squared plus 1, 2. Kini 1 plus 1
2. So we have D is equal to negative 1/4. Okay, let na punta. Let x is equal to probably negative 1. Okay, so kung negative 1 cube minus 2, negative 1 minus 2, negative 3. Okay, asay ma-0, kani ma-0 ni kung negative 1 ang atong ilet. So masolve na to si C. So we have C times negative 1 squared, positive 1 plus 1, 2. Negative 1 ug negative 1, negative 2. Okay, so we have C is equal to 3 over 4. Then, wala naman tayo malet ata ana. Kay nalet naman na to. Duha lang man ang iyang possible. Negative 1 lang man o positive 1. The rest, wala naman ata makapa-0 ana. Okay, so, paging ana, nga tong buhaton, gamiton na nato tong equating numerical coefficients. Let's try to equate. Okay, extremes ang atong gamiton. So, mas nice kung x cube na lang atong gamiton. Mo man ni pinakadako. Natay x dire, natay x dire, napuntay x dira, x cube ang pinakadako. So, kung try na to, x cube. Okay, unsa ang sa left side? Naabay x cube dire? Yes, naa. Naa siya numerical coefficient na 1. 1 is equal to, dire, naabay x cube dire. Kani, times kan na. Di ba, mo man x cube? So, we have A. Plus, nabatay x cube dire, kani times ka na. Mo man ay makapa x cube, di ba? C. Nabatay x cube dire, kana o kana. We have D. Nakasunod ba? Yes, sir, nakasunod. Okay. So, substituting the values of our D and C. So, we have A is equal to 1. I-minus na to ang 1/4. So, we have plus 1/4. Then, minus 3/4. Okay, gibalhin lang na ha. Ang A, gibalhin. Gipabilin ang A, tas gibalhin si C, gibalhin si D. So, mag-negative silang duha. Negative man ni, manang positive. Positive man ang negative. Okay, so we have A as, ilan na? 1 plus 1/4, minus 3/4. That is 1/2. Excuse me, sir. Yes. Nasa C, sir, dili na negative 3/4, sir. Dili. Kay kani, this is negative 4 man ni. Negative 3 divide negative 4, positive 3/4. Okay, sir. Okay. Kani siya, tama ba nga 1/2? Para makasiguro ka. Tama, sir. Okay. Nga na tayo trust issues. Ito mga sarili. Okay. Okay, so 1/2. So, since na tayo A, B, o B, A, kasi kulang na to. A. Wala pa tayo B. Okay, so, ang atong i-try na pod kay ang constant na part. Ano na punta? At constant. Sa constant na part, check na to kung unsa. Sa mandiri. B. Constant mo ni. Times 1. B. Times negative 1. Negative B. Dito sa pika side, we have negative 2. So, we have negative 2 is equal to negative B. Dere, C times 1 times negative 1. Negative C. Kasunod ra? D times 1 times 1 plus D. So, sumasolve nito si B. Marang nag-Z. Okay, so we have B is equal to 2
2, mapositive siya, inibalhin. Minus C, pila atong C, minus 3/4 plus D, plus D na to, negative 1/4, so minus 1/4. So you have B is equal to negative, that is 1. Okay, kay 1 man eh. Okay ra? So B is equal to 1. So 2 minus 1, that is 1. Then we can just plug it out to our katong kuan na to, asa man to, decomposition na to. Okay kani. Plug in na lang nato dira ang A, B, C ug D. Then mo na to siya ang imong decomposition. So pag plug in na to, we have 1/2 x plus 1 over x squared plus 1 plus 3 over 4 over x plus 1 minus 1/4 over x minus 1. Okay, pwede naman na siya i-rewrite kung gusto ka. Okay, baba na to ang 2. So, ma-multiply yan nig 2. So, we have x plus 2 over 2 times x squared plus 1 plus 3 over 4 times x plus 1. Pwede ra pa din nga ni pagkasulat. Okay, so muna ang ato ang decomposition sa ato ang original nga kani. Ani siya originally, pero kung ma-decompose na to siya into partial fractions, mahimo siya ing ana. And then probably kani siya is naana ni siya sa ato ang Laplace table. Okay? Dito mata na? Wala? Wala siya, sir. Para tingog. Wala mang pinaningan. For last case, of course, atong last case is repeated na quadratic factor. Okay, for repeated quadratic factors, same lang siya sa case 2. Case 2, mura siya combination ni case 2 ug ni case 3. Okay? So, for example, tagaan mo og x squared plus 1, okay, over, let's just say, quadratic siya pero repeating. So, x squared plus x, x1, squared. So, kana siya, ang bungkag niya, di ba, this is quadratic, pero repeating. So, mugamit ta atong repeating. Diba? Pag repeating, kay una, kay kato lang sang isa. Tapos, kato nang mas squared na. Diba? Mugamit siya pag repeating. Pero quadratic man eh. So, dapat ang atong ibabaw kay must be of less than 1 degree. So, ax plus b o cx plus d. Sinabot ba tani? So, pag linear lang, mo lang tong a lang ang ibabaw. Pag repeating, mo doble sila. Mo increasing sila up to the end. Kung pila ang raised to the power na to. Kung to the power 3, napaka-isa dari. Sumpay. Okay, then the process is still the same. Same lang kaayo sila og process. Multiply lang hapon nimo na ing ana, then probably magkuan ka kato kang equating numerical coefficients. Okay?
kanila man ang nakakuan, pag quadratic siya, dapat ang ibabaw na is linear. Kita ninyo? Pag quadratic ang denominator, ang ibabaw must be linear. Okay. Since wala naman ang may kuan, proceed ta with on how to perform inverse Laplace using Laplace table. Let's proceed with inverse Laplace. So same lang ang process sa to ha. Same ra jud kaayo, balik-balik lang siya. Inato lang man jud ang partial fractions. Okay, for inverse Laplace, dari na tas inverse Laplace, use taog Laplace table. So make sure nga naatay Laplace table. Okay, so kamo pag open na lang mo og Laplace table dira kay medyo familiar naman ko with the Laplace table. So dali na lang para sa ko Kamo kung dili pa ninyo familiar ang Laplace table, so i-open lang sa ninyo. Okay, let's try an example. Given f of s, okay, given f of s is equal to 3 over s plus 1 over s squared, find the inverse Laplace of f of s. Okay, sige down. Saan mo ni? First is mangita ta og way nga naa siya sa Laplace table. Or naa siya, ang form niya kay naa sa Laplace table. So check na to. Same lang gihapon, applyan na to og linearity. So pag may kog linearity, pwede na to i-distribute ang inverse Laplace to each term. Okay, so pag maingon ta, inverse Laplace f of s should be the inverse Laplace of this one plus the inverse Laplace of 1 over s squared. Okay, check. Na ba ni sa Laplace table? No, sir. Naa. So, unsa man ang Laplace niya? Constant ta, sir. Constant lang. So, 3 lang. Okay, di ba? Ang Laplace sa 1 over ang Laplace sa 1 is 1 over s. So, ang inverse Laplace sa 1 over s kay 1. So, kani siya, naman siya 3 sa ibabaw. So, of course, 3 ang ito ang inverse Laplace. Okay, plus kani. Naaba ni siya sa ito ang Laplace table. Exponent. Kani. Pwede siguro sa itong t raised to n siguro, sir. Yes, katong t raised to n. O, sa ganitong t raised to n? N factorial over S plus 1. S1 Ay, S raised to power n minus plus S1. So, meaning, kung kani siya, kung saka ato ang n, ano, S, sir. Ay, 1 naman dahil. 1 ang n. Okay, kay plus 1. So, kung 2 na, 1 din ang atong n. 1 factorial is still 1. So, meaning, kani siya, t lang na. T to the power of 1. Diba? Kaya ang Laplace, ano, mauni siya. 1 factorial over S1 plus 1. So, 1 over S squared. Klaro kayo nga t siya. Okay, dun mo lang ang f of t. So, medyo tricky siya pag abot sa inverse Laplace kay
baliktad man siya nga process good. So, mas habotable na siya nga medyo maglibog pa mo at first. Okay, same good sa kaning kuan, same good sa diffcal o integral. Sa diffcal, medyo sayunan pa mo. Pag abot na sa integral, kay alam na unsa ganini. So, kalimot na mo sa inverse process lang. Sige lang, kaanad-anad lang na siya. Try na to another. You have f of s is equal to 2 over s minus 3 plus 4 over s squared plus 60. Okay. Find daw, same lang gihapon, find inverse Laplace of f of s. Check na to. Naaba ni sa ato ang Laplace table. Sir. So, na ay minus s minus. O, unsa man tong s minus? E raised to the power of 80. Okay, si e raised to the power of 80. But since naman tay constant dara sa taas, so probably pwede na siya igawas to inverse Laplace of 1 over s minus 3. Then kani, okay, naaghapon na siya. Inverse Laplace of, i-rewrite lang nato siya, himuha nato siya 4 over s squared plus 4 squared para mas klaro siya. Okay, so we have naataan ni 1 over s minus 3, that is e raised to the power of 3t. Diba? We have 2 e raised to the power of, negative man siya, so ma-positive siya, 3t. Plus kani, unsa man nga forma? Sin, sir. A over, so this is sine. Sin a squared plus a. Sine A. Okay, kay s squared plus man siya. So, wala na siya hyperbolic. Then, a man ang nasa taas, so that is sine. Kung s ang nasa taas, that is cosine. So, this is our f of p. Nagets ba? Chicken nuggets. Chicken nuggets. Okay, let's try a little bit tricky. Try na to ang kanang tricky nga part. Okay, let me think. Okay, let's try this one. Isip. Okay. If you are given with f of s, let's just say 1 over s squared plus blah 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 blah. S squared plus s squared plus 2s plus 10. Okay. Naaba ni sa ato ang Laplace table? Crew. So, medyo lisod, no? Or medyo ano siya. So, paging ani, one way to form this one nga naa siya sa atong Laplace table is mogamit ta og technique nga completing the square. So, by completing the square, diba kay need man nato og square dito. Mura na siya og kanang s square, perfect square dito sa ato ang Laplace table. So, need na to siya og complete nga square. So, paging ani, pwede na ni siya i-rewrite as 1 over
Okay, unsa man ang makapakomplete ani? Di ba? I-divide natin ning 2, tapos i-square. Diba mo man ang rule sa completing the square? Square the 1/2 of the numerical coefficient of the middle term. Okay, so pag katungat na to ani, positive 1. I-square na to ang positive 1, that is 1. So need na to og 1. So kung baga, need mo og s squared plus 2s plus 1. So kaning 10, bungkago na to na si 10 into 1 plus 9. Di ba 10 manghapon ni? Nakita? Then, grupo Yes, sir. Tama. grupo na to ni siya. So this is perfect square na. So pwede na to siya i-rewrite as 1 over, this is, pag grupo ni mo ani, this is s plus 1 square. Then this is, ang 9, mahimo siya og 3 square. So naa na ba ni sa ato ang Laplace table in anong forma? Diba? Square plus square. So unsa nang square plus square? Nga human constant ang ibabaw. Pareha ato kaganina, di ba? Og forma Cos by cos. sin. Constant ng ibabaw. Di ba? Mura siya og kuan? Mura siya og a square over s square plus a square. Nakita? Mura siya og og forma. Pero ang problema lang nato kay i-neglect sa unya na. Importante ang forma lang sa square niya constant. So sin siya og forma. Pero ang problema na pud nato kay na siya 3 diri pero dili 3 ang nadira. Unsa man ang bukatan ana? But nga na to nag 3 pero dapat mag-divide pud ta og 3. So mura ka og mag-multiply og 3 tas mag-divide ka og 3, that's still nag-multiply ka og 1. Kung kaga, mura ta og magbutag 3 dira, pero mag-divide pud ta og 3. So, kung kaga, kung mag-divide ka og 3, mura pud ka og magbutag 3 sa baba. Kanang 3 divide 3, that's still a 1. Okay, para lang jud ma-forma na to siya ging ani. Ay, a ra din dira dil a square, a lang. So, we have s plus 1 square plus 3 square. So, kani, pagkuhaan na to na og inverse Laplace, pwede na to makapagawas ta og 1/3. So, natay 1/3 inverse Laplace sa 3 over s plus 1 square plus 3 square. Okay, so kanina, ano ni siya, di ba? Sin naman ni. Pero naalang tay, s plus 1 nga nagsinamok. So, pag ingana, di ba? Ano lang man na? Pag naay ingani, naanit siya e. Gets? Di ba naalang na e pag naay s plus 1 or s minus 1, ano na? E lang na. E raised to the power of negative t. Then, kani siya, sine of 3t. Nakakas ba? Nakaapas? Naka-follow? Yes, sir. Okay, so kung follow lang, mo to siya nga to ang f of a. Nakabay pangutana, unang yung ato. Wala. Okay, sige, let's try this one. Scroll.
Okay, if you're given with f of s is equal to 1 over s squared plus 4s plus 4. Sige daw, kani. Complete the square. Kompleto na ba ang square? Perfect square na ba na? Perfect na. Perfect square na ni or dili pa? Check. Unsay katungaan ni? 2. I-square ang 2. Mao ba na? Mo na siya pag-check kung perfect square. Perfect na siya. Perfect square na ni siya. So, meaning, kanya, pwede rin na ito na isulat as 1 over s plus 2 square. Pasunod. Yes, sir. Okay. So, unsa man yung forma ni pod? Neglect ng dira sa baba. Neglect sa 1 squared, sir. Murag ka, 1 over s squared. Squared o forma, di ba? Di ba? Murag siya 1 over s squared. Okay. So, unsa man ang 1 over s squared? T. T. Okay. Pero naaman ni? T. E to the power of negative 2t. Okay. E raised t to the power of negative 2. And that is our Panagot mo ta. Diba? Okay, sir. Right. Rights. Sige. Try doon eh. Find the inverse Laplace of f of s is equal to, let's just say, s plus 4 over squared plus 9. Okay, kani. Unsa man yung forma? Itong duha ka book, sir, na e raised to 80 minus cos I plus di I times di cos bt. Boss. Kita, dapat may ilisan pag ni. Diba? Kung naan siya dapat may ilisan pag ni siya o yung anak, something. Kung ito ilisan, so meaning, plain lang ni siya nga cos or sin. Diba? Di man yung option ani, cos or sin. Positive man. Kung sa kung bakaton ani, dili na mosulod tong mga partial fractions. Pero kani sayon lang man siya i-partial fraction kay mura lang man og katang nga ni god 1 half plus butang na to 3 halves. Di ba unsay ginabuhat na to ani? Same og denominator, pwede ra i-add ang di ba? Diba pa dito? Tama di ay. So pwede ra din na pag-ilagon. Ano man na. Okay, so pwede nga na, pwede lang nato na siya s over s squared plus 9 plus 4 over s squared plus 9. Okay, so ang problema na to, dire kay, okay, i-rewrite sa nato into s squared over s over s squared plus 3 squared plus this is 4. So, igawas lang na to ang 4. Ano na? 4 over squared plus 3 squared. So, ang problema na to kay 3 ni tapos 4 ni. So, wala kay 3 dire.
So, same nga po process ato, mag-multiply ta og 3 over 3 kay para naatay 3 sa ibabaw. Di ba? Kaya this is 1 lang man so pwede ra na i-cancel out pero for the purpose nga naatay 3 sa baba mong god, naatay ingat 3 so dapat pagutang po tag 3 dira. So ang pwede na magawa si 4/3. So kini okay na ni kay S. So inverse Laplace na lang na siya diretso ni S over squared plus 3 squared. Pero kani, ipagawas na si 4 over 3. Then, inverse Laplace of natay 3 over squared plus 3 squared. Then, kani siya, this is cosine of 3t. Then, kani, this is sine. Okay, nagkasinabot ba taan mo? Nagets lang ba? Opo, sir. Okay. Yes. Ano yung nag-raise ng hand? Hindi ko maklaro. Sige pa, try pa na to. Okay, last example sa kaniing ani before ta mo partial fraction. Without, try do na to kung kaya na budget ninyo. Let's try f of s is equal to 3 Sige, ang saan na ni? Check. So makapa-perfect square. 2. 4 times 1. Tungaan ni, unsa may katunga? 2. Tapos, square, 4. So, need na to og 4 nga tapad. So, pwede kami ng 3 over s squared plus 4s plus 4. Diba? This is perfect square na. Ang 13, that is 4 plus 9. 9. Okay, so kani siya perfect square naman eh. Okay, ano man eh? This is s plus 2 square plus 3 square. Kung saan ang forma? Sin 80. Kain na pod. Okay, tapos naaman yung nagsinamok. So, na-e. We have f of t. Na ay nagsinamok. So, we have e raised to the power of negative 2t. This is sine. Positive. So, sine of 3t. Okay. Okay. Okay, sir. Okay. So, we still have 10 minutes. So, matry tawag isa ka example nga involve ang involve ang partial fraction. So, kanusama nato na magamit ang mga partial fraction, sir? Usually, magamit nato na siya pag dili na to mga perfect square ang baba. Ano, mga usually nga na. Or, kung ma-factor out na to ang baba, mas
mas ano siya, mas magamitan nato siya partial fractions. So for example, we have f of s is equal to, let's just say 2s squared minus 16 all over s cubed minus 16s. Ano maglisod naman taan Saan pa man nato ni pag pagkuan ani ron. Lisod naman natanawon. Una, factor out na to ang baba. Ana ang una nimong buhaton. Okay, pag dili siya ma-perfect square, i-factor out siya. Okay, so unsa may factor ani, probably common ang s. So natay s ani sa baba. Kita. Nakita to? Opo, sir. Kaya nagkansela ha, basi kanselo na ninyo, labi nito. Hindi kansilon. Okay, so unsa may kuan na pud ani? Squared minus 4. Ay, pwede. Ma-factor out gani. Manap ni ma-perfect square kay wala man siya middle term. Unsa gini difference of two squares. Asa to? Ito ang difference of two squares. Diba? Diba? Mara siya ginganog forma? So we have s squared minus 16 over s times s plus 4 og s minus 4. Kasunod. Yes, sir. Kana siya, mahimo manag s squared minus 4 squared. Difference of two squares. Plus of minus. Okay, so nata, linear lang. Since linear lang man pwede rin nato na bangkagon into a over s plus b over s plus 4 plus c over s minus 4. Multiplying both sides by s times s plus 4, s minus 4, we can get 2s squared minus 16 is equal to a times s plus 4, s minus 4, plus bs times, makancel out ang s plus 4, mabilin s minus 4. So, follow lang mo plus c s times s plus 4. Okay, cancel out man na. So, ang mabilin cs s plus 4. Okay. So, let s is equal to, okay, kung i-zero na ko ni, ma-zero ang duha, ma-solve si A. Okay, so at s is equal to 0, we can get 0, negative 16 is equal to, ma-solve ni siya. So this is 0, 0, so positive 4 times negative 4, that is negative 16. A, so we have A is equal to 1. Okay, at S, okay, let na punta. Okay, let S is equal to, unsa na pod? Try na tog negative 4. Okay na, negative 4. So, kung mag-negative 4 ta, we have negative 4 squared, positive 4. Times 2, 32. Minus 16, 16. Kasunod ra? Kung mag-negative 4, mawala ni, masolve si B. So we have B times negative 4. Kini, negative 4 minus 4
So this is 16 is equal to pila man ni? 4. 16. Makancel ang negative. Mawala ang mga negative. Yeah, 60, kuan man ni? Pila man ni? 8 times 4. 32. Positive 32. Yes, sir. Positive Yes, sir, 32. tama. So B times 32. So we have B is equal to positive 1/2. Okay, naapa ba tayo pwede malet? Naapa ang 4. Wala pa na to na-try ang 4. So let S equal to 4. Kung 4 siya, positive 4, mahitabo, kani, 32 gihapon, 2 times 16. minus 16, so that is still 16, equal to, makancel ni, masolve si C. Okay, so we have C times 4, 4 plus 4, so C is same, 1/2. Okay? So, balik ta dito sa atong original. So, ang A na to, A over S lang man. So, 1 over S. Then, ang B na to is 1/2. So, natay 1/2 S plus 4. Gawas na lang nako ang 1/2 ha. 1 over S plus 4. Then, si C over S minus 4. C na to is 1/2. So, plus 1/2. 1 over S minus 4. Okay, then kuhaan na to na og inverse Laplace. Probably, kuhaan mo inverse Laplace kada isa. Natay f of t na. Okay, unsa may inverse Laplace ani? 1, sir. 1. Kani. E raised to the power of negative t. Okay, since Kanya natin 1/2, 1/2 so we have 1/2 e raised to the power of negative 40. Kani. Positive. Okay. Right. Right. So, muna ang gamit ni partial fraction decomposition. Okay, so magamit yun siya especially pag higher order na ang ato ang denominator. Abot maganinag to the power of 4. Kana, magamit yun na to na si partial fraction. Bungkago na to siya into several fractions para naa siya sa ato ang Laplace table. Okay, it's already 9 a.m. Start na ko ang sharing kung wala ni pangutan na. Naa ba? So, exam, probably Thursday ta mag-exam, no? So, ang exam is Thursday. I-set na ko siya og gabi. Okay lang sa inyo, ha? Okay, manglakaw, manggod ni Sige, Ana. sige. Manglakaw ni Ana na ami og Kami po, sir. ni Ana gabi. So, gabi na to siya i-set 6:30 to, sige, tagaan ta mong extension daan. Instead of 1 hour, mo na pag 2 hours inyong exam. So, 6:30 to 8:30. Ba? 8:30. Okay, kaya mara mangyapon. Mahayot man mag-extension, ana. So, tagaan ang tamudaan og 1 hour na extension. So, at 8:30, dapat makapasa na mga ana. Okay, so, ito na siya, Google Classroom lang gihapon ng atong exam. Kindly open up your camera for our groupie. So, imo lang gihapon ato ang style sa exam.
na ay multiple choice, then na ay problem solving. So, for problem solving, isulat lang yapon ninyo ang entire solution.